El disparo resonó como un trueno en mi pecho, no por la bala que nunca me alcanzó, sino por el eco de su voz gritando mi nombre en la trinchera de Madrid, hace más de 50 años. Álvaro, no me dejes, había suplicado Javier, con los ojos vidriosos por el miedo y el amor que nos unía en secreto, mientras el mundo se desangraba en la guerra civil. Aquella noche, juré que sobreviviría por él, pero el destino me robó esa promesa. Javier cayó, y yo me convertí en un fantasma que cargaba su ausencia como una medalla de plomo. Hoy, en las calles empedradas de Barcelona, mi hijo Víctor me mira con la misma ferocidad herida, sus palabras cortando el aire como metralla. Papá, ¿por qué me ocultas quién eres? ¿Por qué me obligas a esconder lo que soy? No sé si lloro por él, por Javier o por el Álvaro que enterré en aquellas trincheras, pero en ese instante, el Mediterráneo parece rugir a mi espalda, exigiendo que desentierre los huesos de mi verdad. Me llamo Álvaro Ruiz, y si alguna vez creíste que la guerra termina cuando cesan los cañones, te equivocas. La mía ha durado toda una vida, un pulso sordo que late en las venas de esta ciudad que me vio nacer y que ahora, en el año 2025, me acoge como a un exiliado en mi propia piel. Barcelona, con sus ramblas bulliciosas y sus góticos secretos, ha sido testigo de mis batallas más silenciosas, las que libré contra mí mismo, contra el peso de un uniforme que me hizo héroe a los ojos del mundo, pero cobarde en el espejo. Todo comenzó en el barrio gótico, bajo la sombra de la catedral, donde el sol de mediodía filtraba rayos dorados entre los arcos ojivales. Víctor, mi único hijo, de 32 años, con esa melena oscura que heredó de su madre, Dios la tenga en su gloria, me había citado allí con una urgencia que me erizaba la nuca. Necesito hablar contigo, papá. Solo nosotros dos, había dicho por teléfono, su voz temblando como las campanas del aseo en vísperas de tormenta. Yo, que había cargado rifles en las sierras de Teruel y visto caer a compañeros como moscas en el Ebro, sentí un nudo en el estómago que ninguna trinchera me había provocado. Llegué puntual, como siempre, con mi bastón de madera de olivo que me regaló un viejo camarada antes de morir. El bastón no era por cojera, aún podía caminar las ramblas de punta a punta, sino por el peso simbólico, un recordatorio de que la libertad que defendí en 1938 era frágil como la madera astillada. Me senté en un banco frente a la fuente, el agua borboteando como risas infantiles, y esperé. Víctor apareció al cabo de 10 minutos, apresurado, con el rostro pálido bajo la luz cruda. Vestía una camisa azul ajustada que marcaba sus hombros anchos, fruto de horas en el gimnasio del puerto, y unos vaqueros desgastados que le daban un aire de bohemio catalán. Pero sus ojos, oscuros como los míos, traicionaban la tormenta. ¿Qué pasa, hijo? Me estás asustando, le dije, levantándome con esfuerzo. Él se detuvo a 1 metro, como si un abismo nos separara, y sacó un sobre arrugado del bolsillo. Lo abrió con manos temblorosas y me tendió una foto en blanco y negro, desvaída por el tiempo. En ella, 2 jóvenes soldados, yo y Javier, nos abrazábamos en una trinchera improvisada. Nuestras caras sucias de barro pero iluminadas por una sonrisa que el mundo nunca vio. ¿Quién es este, papá? ¿Por qué lo encontré escondido en tu cajón, junto a las medallas que nunca muestras? El mundo se detuvo. Aquella foto era un relicario prohibido, guardado en el fondo de mi armario desde que regresé de la guerra. Herido no en el cuerpo, sino en el alma. Javier, mi Javier, con su risa ronca y sus besos robados en las noches de guardia. Muerto por una bala franquista que debería haber sido mía. ¿De dónde la sacaste?, balbuceé, arrebatándosela como si quemara. Víctor retrocedió un paso, herido. De tu habitación, mientras buscaba. Nada. Solo quería entender por qué nunca hablas de la guerra. De mamá. De nada que importe. Importar. Esa palabra me golpeó como un obús. Toda mi vida había sido un acto de contención, casarme con Elena, la dulce enfermera que me curó las heridas en un hospital de Valencia, criar a Víctor en un piso modesto de l'Eixample, trabajar como mecánico en los astilleros hasta que la jubilación me liberó. Pero nunca le conté a Elena sobre Javier, ni sobre las noches en que soñaba con su tacto en lugar del suyo. Ella lo sospechó, creo, en esos silencios que se alargaban como sombras en la Sagrada Familia. Murió de cáncer hace 10 años, llevándose sus preguntas al más allá, y yo seguí fingiendo. Esto no es lo que piensas, mentí, doblando la foto con dedos torpes. Era un amigo. Un camarada caído. Víctor soltó una risa amarga, eco de las mías en las peores madrugadas.
Un amigo que te mira como si fuera su mundo entero, papá. Como yo miro a... Se calló, mordiéndose el labio, y en ese instante lo supe. Mi hijo, el que había visto crecer entre libros de Gaudí y partidos del Barça en el Camp Nou, era como yo. Gay. La palabra flotó en el aire como humo de tabaco negro, y el abismo entre nosotros se ensanchó. ¿A quién miras así, Víctor? ¿A quién amas en secreto mientras yo finjo no ver? Mis palabras salieron roncas, cargadas de un dolor que no esperaba. Él se derrumbó en el banco, cubriéndose la cara con las manos. A nadie ahora. A nadie que importe, porque tú me enseñaste a esconderlo todo. A ser el hijo perfecto, el que no decepciona. Lágrimas surcaban sus mejillas, y yo, Álvaro Ruiz, el que había cargado moribundos en sus espaldas bajo fuego enemigo, me quedé paralizado. ¿Cómo decirle que su secreto era el mío renacido? ¿Que la guerra me robó no solo a Javier, sino la valentía de ser yo? Hablamos durante horas allí, bajo la mirada indiferente de los turistas con sus cámaras. Víctor me confesó su historia, el chico del gimnasio, Marc, con quien había compartido besos furtivos en los callejones del Born, hasta que el miedo a la familia, a mí, lo alejó. Pensé que me echarías, papá. Como a ese, amigo, tuyo que nunca mencionas. No era acusación, sino súplica. Y yo, por primera vez, dejé caer la máscara un poco. Javier no fue solo un amigo. Todo. Pero la España de entonces nos mataba por menos que un abrazo. Le conté fragmentos, las trincheras heladas, los besos que sabían a pólvora, la noche en que Javier murió protegiéndome, gritando mi nombre como una oración. Víctor escuchó en silencio, sus ojos abriéndose como los míos ante la revelación. Al final, me tomó la mano un gesto que no recordaba desde su infancia y dijo, entonces, ¿por qué sigues escondiéndolo? ¿Por qué no vives, papá? No tenía respuesta. Solo el peso de décadas de silencio, como las gárgolas mudas de la catedral que nos observaban. Esa noche, en mi piso de l'Eixample, con el aroma a paella recalentada flotando en el aire, Víctor se quedó a dormir. Hablamos hasta el alba, bebiendo vino de Priorat que Elena adoraba. Le mostré la caja completa, cartas de Javier, amarillentas y perfumadas a jazmín seco, una medalla astillada del Ebro, fotos de nosotros en uniformes raídos, riendo como si el mañana existiera. Mamá lo sabía, ¿verdad?, preguntó él, pasando los dedos por el rostro borroso de Javier. Asentí. Lo supo y me amó igual. Pero el miedo. El miedo es un enemigo peor que Franco. Al amanecer, con el sol tiñendo de rosa las tejas de Barcelona, Víctor me abrazó. No más secretos, papá. Salgamos juntos. Su voz era un juramento, y por un instante, vi a Javier en él, la misma curva de mandíbula, la misma luz en los ojos. Prometí intentarlo. Pero en lo profundo, sabía que los secretos no se desentierran sin sangre. Y la mía ya estaba manchada. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas, como las procesiones de Semana Santa que serpentean por las calles angostas. Víctor, impulsado por su propia liberación, insistió en que saliéramos a la luz. Vamos al Pride, papá. Barcelona lo celebra como nadie. El orgullo, con sus banderas arcoíris ondeando desde el Arc de Triomphe hasta el mar, me aterrorizaba. Yo, que había marchado en las columnas republicanas, temía un desfile de amor. Sí, porque el amor siempre había sido mi talón de Aquiles. Pero cedí. El 28 de junio, bajo un cielo azul implacable, caminamos juntos por las Ramblas. Víctor, radiante en una camiseta con el lema Amor sin barreras, me arrastraba entre la multitud, drag queens catalanas con tacones imposibles, parejas besándose sin pudor, tambores tañendo ritmos flamencos fusionados con house. Yo llevaba una camisa blanca sencilla, el bastón como ancla, y en el bolsillo, la foto de Javier como talismán. Míralos, papá. Míranos, dijo Víctor, apretando mi brazo mientras un grupo de jóvenes nos rodeaba, coreando consignas de igualdad. Por un momento, me perdí en la euforia. El sol calentaba mi piel arrugada, y el olor a churros fritos se mezclaba con el perfume de la libertad. Bailamos o lo intenté, torpe como un viejo torero, y Víctor rió, su risa liberando algo en mí que creía muerto. Pero entonces, en medio del tumulto, una voz del pasado me heló la sangre. ¿Álvaro?
Eres tú, cabrón. Me giré, y allí estaba Rafael, mi cuñado, el hermano de Elena, con el rostro enrojecido por el sol y la cerveza. Rafael, el falangista arrepentido que se unió a la causa después de la guerra, el que me había salvado de la cárcel en los años oscuros pero siempre me miró con sospecha. Ahora, jubilado y viudo, estaba con sus hijos, mis sobrinos, y sus ojos se clavaron en la foto que asomaba de mi bolsillo. ¿Qué coño es esto? ¿Javier? ¿Aún cargas con esa mierda? Su voz era un siseo venenoso, ahogado por la música, pero Víctor lo oyó. Tío. ¿Qué dices? Rafael lo apartó con un gesto brusco. Tu padre es un traidor, chico. No a la patria, sino a tu madre. Él y ese maricón se revolcaban en las trincheras mientras España sangraba. La multitud nos rodeaba, ajena, pero para mí era como si el mundo entero escuchara. Víctor palideció, mirándome con traición en los ojos. Es verdad, papá. Intenté explicarme, pero Rafael escupió, le conté a Elena todo, ¿sabes? Antes de casaros. Ella lo aceptó por piedad, pero tú. Tú sigues pudriéndolo. Las palabras fueron dagas. Recordé las noches en que Elena lloraba en silencio, atribuyéndolo al duelo por Javier, no a la verdad que Rafael le había susurrado como veneno. ¿PHNN? Sí, contra él, contra mí por no haberlo enfrentado antes. La pelea estalló en un callejón lateral, lejos del desfile. Rafael me empujó contra la pared, su aliento anís quemándome la cara. «Has corrompido a mi sobrino». Víctor se interpuso, furioso. Él no ha corrompido nada. Eres tú el que miente con tu hipocresía franquista. Los sobrinos de Rafael nos separaron, pero el daño estaba hecho. Víctor corrió hacia el metro, dejándome solo con mi cuñado, que masculló, no vuelvas a la familia, Álvaro. O te arrepentirás. Regresé a casa tambaleándome, el bastón resonando como disparos en mi cabeza. Aquella noche, Víctor no llamó. Y en la soledad del piso, con el eco de las fiestas del Pride filtrándose por la ventana, desenterré la carta final de Javier: vive por nosotros, Álvaro. Sé libre. Pero la libertad, en Barcelona o en cualquier parte, siempre viene con un precio. Y el mío acababa de empezar a cobrarse. Los días que siguieron al orgullo fueron un purgatorio de silencio y sombras alargadas. Barcelona, que siempre había sido mi refugio, sus mercados vibrantes con el aroma a tomates maduros y aceitunas, sus plazas donde los ancianos jugaban al dominó bajo olivos centenarios, se convirtió en un laberinto de culpas. Víctor no respondía a mis mensajes, sus redes sociales, que solía llenar de fotos artísticas del Port Bay, se quedaron mudas. Y yo, Álvaro, el superviviente de trincheras y viudez, me encontré vagando por el Park Güell como un fantasma, admirando los mosaicos de Gaudí que parecían burlarse de mi rigidez, formas orgánicas, libres, imposibles de contener. Rafael había encendido una mecha que ardía lenta pero inexorable. Recordé cómo, en los años 50, bajo el yugo de Franco, él me había confrontado en una taberna del Raval. «Sé lo tuyo con ese rojo maricón», me dijo entonces, con el aliento a coñac y rencor. «Elena te quiere, pero si mancas su honor». Amenazó con delatarme a la Guardia Civil, y yo, aterrorizado por perder la familia que apenas construía, juré silencio. Elena, bendita sea, fingió no saber, pero sus ojos, esos ojos verdes como el mar de Sitges, me perseguían en sueños, preguntando sin palabras por qué no la amaba como merecía. Llamé a Víctor una docena de veces, dejando mensajes que sonaban a súplicas de un viejo roto: «Hijo, déjame explicarte». Rafael miente a medias, la verdad es más complicada, como la guerra. Nada. Al tercer día, desesperado, tomé el metro hasta Gracia, su barrio bohemio lleno de grafitis y cafés con terraza. Su piso era un ático desordenado, con vistas a la calle animada, pero cuando llamé a la puerta, fue Marc quien abrió. Marc, el chico del gimnasio, con su complexión atlética y un tatuaje de una rosa espinosa en el antebrazo, símbolo catalán de resistencia. ¿Él está bien?, pregunté, mi voz ronca por la falta de sueño. Marc me miró con recelo, pero algo en mi expresión, quizá el parecido con Víctor, lo ablandó. No mucho. Lo que pasó con tu cuñado. Lo destrozó. Cree que le has mentido toda la vida. Me dejó entrar, y allí estaba Víctor, acurrucado en el sofá con una manta.
rodeado de libros de poesía de Lorca irónico, dado el destino del granadino. No levantó la vista cuando me acerqué. Vete, papá. No puedo verte ahora. Me senté en el suelo, a sus pies, ignorando el dolor en las rodillas. No me voy hasta que escuches. Todo. Desde el principio. Y hablé. Le conté la guerra como nunca lo había hecho, el reclutamiento forzado en 1936, cuando era un muchacho de 19 de Sabadell, lleno de ideales republicanos heredados de mi padre anarquista. Como conocí a Javier en una milicia del POUM, su acento andaluz cortando el frío de Aragón como un cuchillo caliente. Era poeta, ¿sabes? Escribía versos en los márgenes de los mapas, sobre amores que no cabían en trincheras. Le describí nuestras noches, besos robados bajo estrellas indiferentes, promesas susurradas mientras el frente rugía. Nos amábamos en secreto porque el amor, en esa España, era traición. Los falangistas nos llamaban, rojos degenerados, los nuestros, débiles por distraernos del deber. Luego, la noche fatal en el Jarama, un ataque sorpresa, Javier empujándome al suelo justo cuando la bala silbó. Murió en mis brazos, Víctor. Gritando, vive, Álvaro. Y yo viví, pero muerto por dentro. Víctor levantó la cabeza, lágrimas surcando su rostro. Entonces, ¿por qué mamá? ¿Por qué fingir con ella? Suspiré, el peso de décadas aplastándome. Por supervivencia. Elena me salvó en el hospital, era luz en la oscuridad. La amé, a mi manera, como amiga, como madre de ti. Pero el deseo. Eso era Javier. Y Rafael lo supo porque espiaba, celoso de que yo tuviera lo que él nunca entendió, coraje para amar contra el viento. Mark, desde la cocina preparando café fuerte como el que tomábamos en la posguerra, intervino, suena a cobardía, señor. Víctor lo calló con una mirada, pero el daño estaba hecho. Quizá lo sea, admití. Cobardía que te hería a ti, enseñándote a esconderte. Pero hijo, en esta Barcelona de ahora, con sus leyes que nos protegen, sus bares en el Gothic donde los hombres bailan sin miedo, ¿por qué no empezamos de nuevo? Hablamos hasta que el sol se hundió tras las colinas de Tibidabo, bebiendo café y compartiendo paamato maquet que Mark preparó con tomates maduros del mercado. Víctor confesó su propio secreto, no solo Mark, sino el miedo a perder su trabajo en la Galería de Arte del Born, donde colegas conservadores aún murmuraban contra esos maricones. Pensé que si salía, me echarían. Como tú temiste en la guerra. Nos abrazamos entonces, torpes al principio, como dos soldados reconciliándose tras una deserción. Pero la paz fue efímera. Al día siguiente, Rafael irrumpió en mi piso como un toro en la plaza de toros. Has envenenado a Víctor con tus mentiras, bramó, blandiendo una carta amarillenta, una de Javier. ¿Cómo la tienes? Me la había robado años atrás, de mi cajón, para proteger a Elena. Ahora, la agitaba como prueba. La familia se entera hoy. Mis hijos, tus sobrinos. Todos sabrán qué clase de hombre eres. El pánico me invadió. Llamé a Víctor, quien llegó corriendo desde Gracia. La confrontación fue un vendaval, Rafael acusándome de pervertir a su hermana, Víctor defendiéndome con furia catalana, eres tú el pervertido, tío, con tu franquismo rancio. Los sobrinos llegaron, alertados por un mensaje, y el piso se llenó de voces, acusaciones de traición familiar, ecos de la posguerra donde los vencedores purgaron a los perdedores. Una sobrina, la dulce Carmen, lloró, papá, ¿por qué odias tanto? Álvaro es familia. El grito de Víctor resonó en la sala como un disparo en la noche barcelonesa, rompiendo el silencio que había envuelto nuestra casa en el Eixample durante años. Papá, soy gay. ¿Y tú qué vas a hacer al respecto, ¿Me vas a echar como a un perro rabioso? Mis manos temblaron sobre la mesa de mármol, no por su confesión, que ya intuía en sus miradas esquivas y sus salidas nocturnas por las Ramblas, sino por el secreto que había enterrado bajo las ruinas de la guerra civil, un peso que ahora amenazaba con sepultarnos a ambos. Aquella noche de finales de verano en 2025, Barcelona bullía fuera de las ventanas con el rumor de las fuentes de la Plaza Cataluña y el eco lejano de un flamenco improvisado en algún bar de Gracia. Pero dentro de nuestro piso, heredado de mi madre catalana, el aire se había vuelto espeso, cargado de reproches no dichos.
Víctor, mi único hijo de 28 años, estaba de pie frente a mí, con los puños cerrados y los ojos rojos, su camiseta sudada pegada al cuerpo después de una discusión que había empezado por tonterías, una cuenta impaga, un reproche por su vida desordenada, y había escalado hasta el abismo. Yo, Álvaro, 68 años a cuestas, me hundí en la silla de roble que mi padre talló antes de que las bombas franquistas redujeran nuestra aldea en Aragón a escombros. No dije nada al principio. ¿Qué podía decir? Mi lengua, endurecida por décadas de mentiras piadosas, se negaba a soltarse. Víctor era todo lo que yo no había sido, valiente, impulsivo, con esa belleza morena que heredaba de su madre, Isabel, la mujer que elegí para tapar las grietas de mi alma. Ella había muerto 10 años atrás, de un cáncer que se la llevó sin piedad, dejando un vacío que llenamos con rutinas y silencios. Víctor creció entre los libros de Gaudí que coleccionaba y las fotos amarillentas de mis días en el Frente Republicano, donde luché por una España libre que nunca llegó a serlo del todo. Le conté historias de heroísmo, de camaradas caídos en el Ebro, pero nunca le hablé de Ramón, el muchacho de ojos verdes que compartió mi trinchera y mi lecho en las noches de terror. Ramón, mi primer amor, mi pecado imperdonable. Silencio, papá. Genial. Eso es lo que esperaba de ti, escupió Víctor, girándose hacia la puerta. Su voz temblaba, no de rabia pura, sino de ese miedo que reconocí al instante, el terror de ser rechazado por la sangre propia. He visto cómo miras a esos turistas en la playa, cómo te quedas callado cuando mis amigos vienen a casa. ¿Crees que no lo sé? Barcelona es una ciudad abierta, pero tú. Tú eres un fósil de la posguerra, aferrado a tus crucifijos y tus misas en la Sagrada Familia. Sus palabras me golpearon como balas de ametralladora. Me levanté, tambaleante, y extendí una mano que él esquivó como si quemara. Víctor, hijo. Espera. Pero él ya corría escaleras abajo, dejando tras de sí el portazo que sacudió las paredes. Me dejé caer de nuevo, el corazón latiéndome con fuerza, y por primera vez en décadas, las lágrimas brotaron sin permiso. No lloraba por él, o no solo por él, sino por el muchacho que fui, el que juró lealtad eterna a un ideal y traicionó al hombre que amaba para salvar su propia piel. Aquella noche no dormí. Paseé por el barrio, las calles empedradas de Eixample iluminadas por farolas que proyectaban sombras largas como mis recuerdos. Me detuve en la Fuente de la Princesa, donde solía sentarme con Isabel en nuestros primeros años de matrimonio, fingiendo que el roce de su mano era suficiente para acallar el vacío. Barcelona, mi ciudad de exilios internos, me había acogido después de la guerra, cuando huí de las purgas franquistas disfrazado de viudo devoto. Aquí construí una vida, un taller de restauración de muebles antiguos en el Born, una familia que parecía perfecta en las fotos de Navidad junto al árbol adornado con bolas catalanas. Pero bajo esa fachada, Ramón acechaba en sueños, su rostro demacrado por el hambre y el miedo, susurrándome. ¿Por qué me vendiste, Álvaro? ¿Por la libertad o por el miedo? Al amanecer, con el sol tiñendo de rosa las torres de la catedral, decidí buscar a Víctor. Sabía dónde estaría, en el piso compartido de su amigo Marc, un pintor que exponía en galerías de Poblenou y que siempre me había mirado con recelo, como si oliera la podredumbre en mi alma. Llamé a la puerta de madera astillada, y Marc abrió, con una camiseta manchada de óleo y una expresión de lástima. «Está destrozado, Álvaro. Dale tiempo». Pero yo insistí, y al final me dejó pasar. Víctor estaba acurrucado en el sofá desvencijado, con una manta sobre los hombros, los ojos hinchados. No me miró cuando entré. «Hijo, por favor. Hablemos». Me senté en el suelo, a sus pies, como un penitente en las procesiones de Semana Santa. Él se incorporó lentamente, su rostro una máscara de dolor. ¿Hablar de qué? De cómo me has mirado toda la vida como si fuera una decepción. Mamá me lo contó todo antes de morir, cómo luchaste en la guerra por la República, por la libertad, pero volviste y te convertiste en un hombre de misa y rosario. ¿Sabes lo que es crecer con un padre que predica el amor al prójimo pero te hace sentir sucio por ser quien eres? Sus palabras eran dagas, cada una clavándose en las heridas que creía cicatrizadas. Le conté entonces, tartamudeando, sobre mis miedos, cómo la posguerra me obligó a casarme con Isabel, una mujer buena que merecía más, como Víctor nació de un acto de deber más que de pasión, como cada noche rezaba en la Basílica de Santa María del Mar para expiar mi pecado.
Pero no mencioné a Ramón. Aún no. Víctor me escuchó en silencio, y al final, con un suspiro, me abrazó. Te quiero, papá. Pero no puedo fingir más. ¿Y tú? ¿Tú finges todavía? Esa pregunta me perseguiría durante semanas. Regresamos a casa juntos, y por un tiempo, las cosas parecieron mejorar. Compartíamos cenas en la paradeta, comiendo mariscos frescos mientras él me contaba sobre su novio secreto, un bailarín de flamenco llamado Diego que lo hacía reír como nadie. Yo asentía, sonriendo, pero por dentro, el secreto de Ramón carcomía como la humedad en las paredes antiguas de Barcelona. Soñaba con él, su risa ronca en las trincheras, el calor de su cuerpo contra el mío bajo las estrellas de Teruel, el beso robado que selló nuestra promesa de un futuro libre. Y luego, el día en que lo delaté a los falangistas para que me dejaran cruzar las líneas, salvándome a mí pero condenándolo a las fosas comunes. Un mes después, el conflicto estalló de nuevo, más feroz que antes. Víctor había roto con Diego, es celoso, papá, no entiende mi mundo, y en su frustración, rebuscó en mi estudio, encontrando una caja de latón oculta bajo el escritorio. Dentro, cartas amarillentas, una foto borrosa de Ramón y yo, jóvenes y sonrientes en uniforme raído, y un anillo de plata que nunca usé. Cuando lo confronté, con la caja en sus manos temblorosas, su rostro se contorsionó en una mezcla de traición y comprensión. ¿Quién es este hombre, papá? ¿Por qué lo miras como si fuera tu mundo? Intenté explicarlo, pero las palabras se atascaron. En cambio, surgió la ira. ¿Qué derecho tienes a husmear en mi pasado? Tú, que vienes a contarme tus verdades, como si yo no hubiera sangrado por ellas. Víctor retrocedió, herido. Sangre por la libertad, dices. Pero aquí está la prueba, amabas a un hombre y lo escondiste. ¿Me odias por recordártelo? ¿O es que me envidias por atreverme a vivirlo? La discusión escaló a gritos que atrajeron a los vecinos, y en un arrebato, Víctor lanzó la foto al suelo, rompiéndola en pedazos. Eres un cobarde, papá. Luchaste contra Franco, pero te rendiste ante ti mismo. Se fue de nuevo, esta vez jurando no volver. Yo quedé solo, recogiendo los fragmentos de cristal y memoria, cortándome los dedos en el proceso. La sangre goteó sobre el rostro sonriente de Ramón, y por primera vez, permití que el llanto me ahogara. Barcelona, con su mezcla de modernidad y ruinas, parecía burlarse de mí. Las luces de neón en el Raval iluminaban parejas del mismo sexo besándose sin pudor, mientras yo, el veterano de la libertad, me pudría en el armario que construí con mis propias manos. Los días siguientes fueron un infierno particular, un purgatorio barcelonés donde el sol mediterráneo quemaba sin calentar. No comía, no dormía, vagaba por el parque de la Ciutadella, sentándome en los bancos donde Isabel y yo paseábamos con Víctor de niño, empujando su carrito entre palomas y fuentes cantarinas. Ahora, el parque estaba lleno de parejas jóvenes, algunas del mismo sexo, riendo con esa libertad que la democracia tardó medio siglo en concedernos. Yo las observaba desde lejos, envidiando su ligereza, preguntándome si Ramón habría vivido así de haber sobrevivido. ¿Habría bailado sardanas en fiestas mayores, o se habría perdido en los bares de ambiente del Gothic, besando a extraños bajo las gárgolas de la catedral? Víctor no respondía a mis mensajes. Sus redes sociales, que rara vez usaba, mostraban fotos de él en la Costa Brava, escapando a Calella de Palafrugell con amigos, su sonrisa forzada como una máscara veneciana. Me torturaba imaginarlo solo, herido por mis palabras, repitiéndose que su padre era un hipócrita. Y lo era. En la guerra, con 19 años, Ramón y yo nos encontramos en una milicia anarquista en Barcelona, reclutados en la Plaza Sant Jaume cuando las sirenas aullaban anunciando bombardeos. Él era de Valencia, huérfano de la pobreza, con un fuego en los ojos que iluminaba las noches de guardia. Álvaro, esta guerra no es solo por pan y tierra, es por ser quienes somos, sin cadenas, me dijo una vez, mientras afilábamos bayonetas a la luz de una vela. Nuestro amor nació de la desesperación, un abrazo en una trinchera embarrada, un beso que sabía a pólvora y promesas. Juramos que, si ganábamos, huiríamos a París o a México, lejos de los curas y los generales que nos llamaban degenerados. Pero la guerra nos traicionó. En 1938, durante la retirada en el Ebro, Ramón fue herido en una emboscada. Lo cargué sobre mi espalda millas enteras, susurrándole que viviría.
Pero en el hospital improvisado de Lérida, los falangistas infiltrados nos rodearon. Me ofrecieron salvoconductos y delataba a los rojos subversivos. Ramón, delirante por la fiebre, me suplicó con la mirada, no lo hagas, amor. Muere libre. Pero el miedo, ese cobarde eterno, ganó. Les di su nombre, y lo arrastraron. Nunca supe si lo fusilaron en el acto o lo torturaron primero. Solo sé que su fantasma me persiguió cruzando los Pirineos, disfrazado de contrabandista, hasta llegar a esta Barcelona franquista donde enterré mi verdad bajo capas de normalidad. Una semana después de su huida, recibí una llamada de Marc. Álvaro, Víctor está mal. Ha bebido demasiado en un bar del Raval, y dice cosas. Sobre ti, sobre sí mismo. Ven, por favor. Corrí por las calles empedradas, el corazón en la garganta, esquivando turistas con cámaras y vendedores de castañadas. El bar era un antro escondido en un callejón, con mesas pegajosas y un jukebox tocando boleros antiguos. Encontré a Víctor en una esquina, rodeado de desconocidos, con una botella de absenta medio vacía. Sus ojos, vidriosos, se clavaron en mí con odio puro. Mira quién viene. El héroe de la República, salvador de la patria. ¿O era solo de su propio culo? Los amigos se apartaron, incómodos, y lo arrastré fuera, al aire fresco de la noche. Él forcejeó, gritando improperios en catalán que dolían más que el castellano, traidor. No etes res més que un mentider. Lo abofeteé, Dios me perdone, un golpe seco que lo silenció. Caímos sentados en la acera, jadeantes, y entonces, entre sollozos, le conté todo. Sobre Ramón, el beso en la trinchera, la delación que me salvó pero me mató por dentro. Hijo, luché por la libertad, sí, pero la mía propia la vendí por un puñado de años más. Te miro y veo lo que pude ser, valiente, honesto. Por eso te rechazo, no por odio, sino por vergüenza. Víctor me miró, atónito, la mejilla enrojecida. Papá. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Toda mi vida pensando que eras el problema, cuando eras la misma herida. Nos abrazamos allí, en el Raval, entre grafitis de independentistas y olores a kebab, y por primera vez, sentí que el peso se aligeraba. Pero el alivio duró poco. Al día siguiente, mientras desayunábamos en una pastelería de Sarriá, croissants y café con leche, Víctor confesó su propio secreto, había estado saliendo con un hombre casado, un profesor de la universidad llamado Javier, que prometía dejar a su esposa pero nunca lo hacía. Es como tú con mamá, papá. Un ciclo de mentiras. Y lo odio, pero no puedo dejarlo. Aquello me enfureció y me dolió a partes iguales. ¿Repitiendo mis errores? No, Víctor. Esa no es libertad, es otra cárcel. Discutimos de nuevo, pero esta vez con honestidad cruda. Le hablé de las noches en que Isabel sospechaba, de cómo le mentía con besos fríos, de la culpa que me carcomía en las confesiones del padre en la parroquia de San Pere de les Puelles. El amor verdadero no pide sacrificios, los da por voluntad. Él asintió, pero sus ojos decían duda. Esa tarde, lo dejé en su piso, prometiendo que volveríamos a hablar. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza monumental, tenía otros planes. 2 días después, una carta llegó al buzón, no de Víctor, sino de un remitente desconocido en Valencia. Dentro, un sobre amarillento con el membrete de un archivo histórico. Estimado Álvaro, tras décadas de silencio, hemos exhumado fosas del Ebro. Entre los restos, identificamos a Ramón López, fusilado en 1939. Adjuntamos su placa y una nota encontrada en su bolsillo, para Álvaro, mi libertad perdida. Te amé siempre. El mundo se derrumbó. Lágrimas calientes rodaron por mi rostro mientras sostenía la placa fría, grabada con su nombre. Ramón, mi Ramón, había muerto cargando mi traición hasta el final. No se lo conté a Víctor aún. En cambio, me perdí en Barcelona, visitando los lugares de nuestra juventud, el mercado de la Boqueria, donde comprábamos naranjas robadas, el Arco de Triunfo, testigo de manifestaciones que nunca vimos juntos. En una de esas caminatas, en el barrio chino, tropecé con Javier, el amante de Víctor. Lo reconocí por las fotos que mi hijo me había mostrado a regañadientes. Estaba con una mujer rubia, riendo, su mano en su cintura. La rabia me cegó.
Lo confronté en un café cercano, mi voz un rugido bajo. ¿Sabes que estás destruyendo a un buen chico? Víctor merece más que tus migajas. Él palideció, balbuceando excusas. Es complicado, Álvaro. Tengo familia, compromisos. Complicado. Yo sé de complicaciones, crucé montañas huyendo de asesinos por ser quien era. Tú solo huyes de la verdad. Le di una bofetada, la segunda de mi vida, y él se fue sin mirar atrás. Pero el daño estaba hecho. Javier, herido en su orgullo, llamó a Víctor esa noche, contándole una versión distorsionada, que su padre loco lo había atacado, que era un homófobo reprimido. Víctor, creyendo la mentira, me bloqueó de nuevo, enviándome un mensaje final: no eres mi salvador, papá. Eres mi cárcel. Déjame en paz. El aislamiento me consumió. Pasé noches en vela, bebiendo vino de Priorat en el balcón, mirando las luces de la ciudad que tanto amaba y tanto me rechazaba. Pensé en acabar con todo, en saltar al vacío desde el puente de Montjuic, pero el rostro de Ramón, ahora tangible con su placa, me detuvo. Vive, Álvaro. Vive lo que yo no pude. Decidí entonces buscar la redención, no en misas ni en rosarios, sino en la verdad compartida. La exhumación de Ramón no fue solo un cierre, fue una grieta que abrió el dique de mi silencio. Barcelona, con su pulso incansable, me empujó a actuar. Me inscribí en un grupo de apoyo para veteranos LGBTQ en el Centre Cívic Convent de San Agustí, un espacio discreto en el Cascantic donde hombres como yo, sobrevivientes de la posguerra, exiliados internos, compartían testimonios entre tazas de café y vistas al mar desde la ventana. Allí, por primera vez, hablé de Ramón sin vergüenza, de su risa contagiosa, de cómo me enseñó a bailar rumba en las noches de permiso, de la traición que me definía. Luché por la República, pero traicioné al amor que me hacía republicano de verdad, confesé a un círculo de rostros arrugados pero comprensivos. Uno de ellos, un antiguo miliciano catalán llamado Pere, me tomó la mano. La guerra nos robó todo, Álvaro. Pero la paz nos devuelve pedazos, si lo reclamamos. Aquellas sesiones me dieron fuerzas para contactar a Víctor. No por teléfono, sino por carta, como en los viejos tiempos de trincheras, cuando las palabras en papel eran lo único tangible. Le envié la placa de Ramón, envuelta en una nota: hijo, esto es mi verdad. La vendí una vez, no la venderé contigo. Te espero en la Barceloneta, donde el mar lava las heridas. Con amor, tu padre que aprende a ser libre. Días después, llegó su respuesta, un sobre tembloroso, con letra apresurada. Papá, Javier me mintió. Lo dejé, pero duele. Voy a verte. No prometo perdón, pero sí escucha. Nos encontramos al atardecer en la playa de la Barceloneta, el mismo lugar donde, de niños, construíamos castillos de arena que el oleaje derribaba. Él llegó con gafas de sol ocultando ojeras, yo con la placa en el bolsillo como un talismán. Caminamos descalzos por la orilla, el agua fría lamiendo nuestros pies, mientras las gaviotas graznaban sobre las chabolas coloridas. Le conté todo, la nota de Ramón, la culpa que me había carcomido como la sal el hierro de las barcas pesqueras. Pensé que al callar te protegía, Víctor. De un mundo que odia lo diferente. Pero te herí más con mi silencio que con cualquier bala. Él se detuvo, quitándose las gafas, lágrimas surcando su rostro. Y yo te herí a ti, papá. Pensé que eras el enemigo, no el prisionero. Javier. Era fácil odiarte a través de él. Pero ahora veo, somos iguales, huyendo de nosotros mismos. Nos abrazamos entonces, un abrazo salado por el mar y las lágrimas, con la Sagrada Familia recortada en el horizonte como un sueño inacabado de Gaudí. En ese momento, el mundo se aquietó, Barcelona, con su caos armónico, pareció bendecirnos. Pero la vida, como la guerra, no concede treguas fáciles. De regreso a casa, una tormenta perfecta nos azotó. Víctor, impulsado por nuestra reconciliación, decidió hacer público su coming out en una gala de flamenco en el Palau de la Música, un evento benéfico para derechos LGBTQ que Marc organizaba. Quiero honrarte, papá. Mostrar que los hijos de la posguerra también luchamos. Yo asentí, orgulloso, pero temeroso. Invité a Pere y al grupo de apoyo, un gesto de solidaridad que me aterrorizaba. La noche llegó con un calor pegajoso,
el salón del palau rebosante de candelabros y trajes bordados, el aire perfumado a jazmín y gitano. Víctor subió al escenario después de una apasionada soleá, su voz temblando al micrófono. Esta noche dedico mi baile a mi padre, Álvaro, quien luchó en el Ebro por una España libre, pero cargó cadenas invisibles. Hoy, las rompe conmigo. El público aplaudió, pero entonces, desde las sombras, surgió un hombre, Javier, ebrio y furioso, gritando, «¡Mentiras! Este viejo es un farsante». Lo atacó, me amenazó. «Es un peligro». El caos estalló, murmullos, flashes de móviles, Víctor paralizado. Javier había urdido su venganza, había contactado a un tabloide sensacionalista, filtrándole exclusivas sobre mi ataque homofóbico, torciendo hechos para pintarme como un relicto franquista reprimido. Corrí al escenario, el corazón martilleando, y enfrenté a Javier frente a todos. «Basta de mentiras». Sí, lo confronté, porque amaba a mi hijo lo suficiente para no dejarlo en tus garras. Y sí, soy gay. Lo fui desde las trincheras, donde perdí al hombre que amaba por cobardía. Víctor no es mi vergüenza, es mi redención. El silencio fue ensordecedor, roto por aplausos espontáneos de Pere y los veteranos. Javier, expuesto, huyó entre silbidos. Víctor me abrazó en el centro del escenario, el tablao vibrando con un zapateado improvisado que sellaba nuestra verdad. Aquella noche, Barcelona nos acogió de nuevo. Caminamos de vuelta por las Ramblas, ahora iluminadas por faroles y vendedores de rosas, recibiendo abrazos de extraños que habían visto la transmisión en vivo. «Visca la llibertat», gritó un grupo de jóvenes, y por primera vez, grité con ellos. Pero el clímax no terminó allí. Al día siguiente, un periodista de Lara me contactó, habían encontrado testigos de mi delación en la guerra, archivos desclasificados que confirmaban la traición a Ramón. «¿Quieres responder? ¿O dejar que el pasado te defina?». El dilema me paralizó. Contárselo a Víctor significaba romper nuestra frágil paz, callar, perpetuar la mentira. Paseé por el Montjuïc, el castillo mirador de tantas ejecuciones, buscando respuestas en el viento. Finalmente, lo invité a la cima, donde las vistas de la ciudad, el mar, las torres, el laberinto de calles, recordaban que la libertad es un tapiz tejido con hilos rotos. En lo alto de Montjuïc, con el sol del mediodía bañando la ciudad en oro, le entregué a Víctor los archivos. «Lee, hijo. Esto es lo peor de mí, traicioné a Ramón para vivir. Pensé que era supervivencia, pero era cobardía pura». Él leyó en silencio, el viento revolviendo las páginas, su rostro pasando del shock a la compasión. «¿Por qué ahora, papá? ¿Para herirme más?». Sacudí la cabeza, lágrimas cayendo. «No. Para liberarnos. Si voy a vivir mi verdad, debe ser entera, con podredumbre y todo. Tú me enseñaste eso en el palau». Víctor dobló los papeles, su mano en mi hombro. «La guerra te rompió, papá. Pero no te define. Ramón te amó sabiendo el riesgo, yo te amo viéndolo». Bajamos la colina juntos, deteniéndonos en el jardín botánico, entre olivos centenarios que susurraban secretos de resistencias pasadas. Allí, bajo un algarrobo retorcido, me besó la frente, un gesto filial, pero cargado de perdón. «Vamos a contarlo todo. Juntos. Por él, por nosotros». La decisión fue un torbellino. Dimos una entrevista conjunta al diario La Vanguardia, en su redacción del Ensanche, rodeados de máquinas de escribir antiguas y vistas a la diagonal. Hablé de Ramón sin filtros, el amor prohibido, la delación, el arrepentimiento que moldeó mi vida. Víctor añadió su capa, el dolor de crecer bajo mi sombra, la alegría de salir del armario, la rabia transformada en empatía. El artículo salió en portada, titulado «De las trincheras al orgullo, un padre y un hijo reclaman su libertad». Las reacciones fueron un vendaval, apoyo de asociaciones memorialistas, cartas de lectores que compartían sus propios exilios, pero también veneno, trolls en redes llamándonos traidores posfranquistas, familiares lejanos cortando lazos. El clímax personal llegó en la fiesta del orgullo, ese junio de 2026 donde Barcelona se tiñe de arcoiris. Víctor y yo marchamos por las calles de l'Eixample, él con una bandera catalana cuir al hombro, yo portando una réplica de la placa de Ramón. La multitud rugía, drag queens en plataformas bailando al ritmo de «A quién le importa», pero para mí,
Era una procesión de redención. En la Plaza de España, subimos a un escenario improvisado. Por los amores silenciados de la guerra, grité, y Víctor añadió, por los padres que aprenden tarde, pero aprenden. No todo fue euforia. Javier reapareció, anónimo en una carta venenosa, disfruten su fama de mártires. Pero Ramón te maldice desde la fosa. Duele aún, pero ya no me paraliza. En cambio, visito las fosas del Ebro una vez al año, dejando flores y una nota, perdóname, amor. Viví por ti. Víctor viene conmigo, y en el camino, hablamos de todo, su nuevo novio, un librero de gracia llamado Tony que huele a tinta y promesas, mi primer intento torpe en una app de citas, riéndonos de mis perfiles anticuados. Hoy, 2 años después, nuestra casa en el Eixample bulle de vida. Víctor se mudó de vuelta, con Tony de visita frecuente, cocinando paella en la cocina donde una vez gritamos. Yo restauró un viejo retrato de Ramón en mi taller del Born, colgándolo en la sala como un altar laico. Barcelona, con sus contradicciones, turistas y locales, modernidad y memoria, nos ha enseñado que la libertad no es ausencia de cadenas, sino el coraje de romperlas. A veces, al atardecer en la Barceloneta, miro el mar y siento a Ramón cerca, no como fantasma acusador, sino como viento que empuja. Luché por la libertad en la guerra, perdí la mía en el proceso, pero la recuperé en los ojos de mi hijo. Y en esa recuperación, hallamos un amor más profundo que cualquier juramento de trinchera, el que nace del perdón, la verdad y el tiempo que, al fin, fluye sin mentiras.